Oke. Unbox. Paketan lagi teko iki cuy. Iki direkodan. Ya, bismillahirrahmanirrahim. PC baru untuk motor. Ini kita beli karakitan. Nanti mungkin ini bisa aku kasih. Keren. Sama-sama sampai Jogja. Oke. Desane tak biasane mah. Kamu nggak jadi ke sana? 11. Oh, kayaknya jauh berapa? Jaraknya Mas Maju. Bongsor banget loh. Langsung di anu ini nih. Oke, ngisar dhuwur di Bu. Anu. Diangkat kan dua rono. Iki buka bar itu. Oh iya buka. Jadi ditarik dulu. Sudah. Nah. Ini sini. Wah, Masya Allah. Tapi kita bongsor ya? Gede. Coba dia. Ya sini gede tenan ya. Kualek. Kardus. Apanya itu? Kardus. Power. Bongsor tenan ya. Iya gede banget nih. Bisa nang ruang kosongnya oke. Ganas nah.
Hadisnya enak toh? Mesin juru kene biasanya. Oh iya. Tapi gong colok kabeh. Pegane gong nempel apa sih ini? Masa? Kabelnya gurung nempel powernya. Hambune deh. Pakai waru. Oh iya. 8 pin. Ini kena ingkuputang ini. Oke banget. Sik. Wes, aku ngebarke gawean siji sik, engko tak instalke ya awakmu ya. Baut-bautnya suka biang. Baut suka Motherboard. motherboard. Yang ganti loh, Bi. Apa, Mas? Wis ke install Windows orang lho.